بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettmaqal lawan-agi daxel tmurt, berra tmurt, i lɣerba, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Tacerɛit n nnuba-nwen ad nuɣal ɣur-s deg wuṭṭun-agi amaynut, wac ad nesqerdec iseqsiyen wi d-ceggɛem yal ddurt, yerna i yeṭṭuqqten d ayen aɣ-yeǧǧen daymen ad ken-id-nettcekkir ɣef azal d leɛnaya i tettarram i tedwilt-agi-nni. Daymen akkagi i tuzzel lɛada, inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi d Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, mreḥba yes-k. بارك الله فيك، السلام عليكم. Llan kan temsal akkenni d lɛali lɛebd lmumen ad ibedd ar ɣur-sent, xaṭer sɛant i tcerɛit lsas, sɛant awelleh, ḥetta d nnaṣayeḥ, bac yiwen ticki ad d-ɣiɣ ɣur temsalt-agi-nni, ad yissin tilisa n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad t-yeǧǧen, ad t-iwellhen, lewqam. Tamsalt-agi d tamsalt win i ihelken, win i yuḍnen, win i yeṭṭef waṭṭan, amek tineslemt i tettmaqal ar wayagi-nni, amek ad tili lmuɛamala yid-s, d ayen ad neṭṭef iswal-agi amezwaru, ad nebdu s ttawil a Ccix Ɛebderreḥman yiwet yiwet, swal amezwaru, awalen, Hḍer tura ad nebdu deg umuḍin, qbel ad nebdu lɛibad i d-yezzin i umuḍin. Acu n ttwab, acu n lajer ay yesɛu umuḍin ticki ay yeṣber ɣef waṭṭan, xaṭer lɣaleb d libtila, d ajerreb n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d ad tizdig. Xaṭer nnan-ak lɛebd ur ihelliken ara, lɛebd ur yesɛun ara aṭṭan, lɛiyadu billah d yir lɛebd. Anwi ur ihelken ara, anwi ur yenḥaren ara i temsal-agi n ṣṣeḥḥa akked ufud, ḥaca d yir lɛebd. Ɣef wayenni, mada bina a Ccix Ɛebderreḥman, ad ɣ-id-tehder cwiya, ad ɣ-id-temmeslay cwiya ɣef ttwab-agi n ṣṣber, ay ṣṣber umuḍin ɣef waṭṭan i t-id-iḥuzan. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك الحاج. D aseqsi, yeɛni, igerrzen. U ncallah, amek i qqaren kagi tura, tadwilt-agi, tadwilt daymen nettɛawad-d ad d-yawin lejwabat ɣef iseqsiyen, ad d-yawin, ncallah, lxir, yeɛni, temnaḍt n Lezzayer, i inselmen merra anda ma llan, ncallah. U ncallah, madam aseqsi-agi yesɛa, icudd ɣef, yeɛni, tudert n lɛebd, i tmetti, axaṭer ma yehlek yiwen, tehlek ula twacult. Ncallah, tamezwarut ad d-nini ad iɛafi Rebbi, ncallah, lɛebd, axaṭer ṣṣeḥḥa tani di tudert n lɛebd d nniɛma n Rebbi subḥanahu. Subḥanahu. Walakin akka, merra merra Rebbi yettjerrib lmumen, yettjerrib-it, yettak-as-d akka aṭṭan, meqqer, mecṭuḥ, ɛla ḥsab tazmert-is, u ɛla ḥsab liman-ines. Tagi d tamezwarut, ilaq ad nẓer akka, yenna-d Nnbi ucbiḥ. Ḥadit, إنما يبتلى المؤمن على حسب إيمانه. أشد الناس بلاء هم الأنبياء. الأنبياء. ثم الأمثل ثم فالأمثل. الأمثل ثم الأمثل. Rebbi yettebtali, yeɛni, lanbiya imeqqraḥanin, yettak-asen-d ḥaǧa, yeɛni, s wacu Ijerrib-iten. Ijerrib-iten, lḥaǧa ur yettak ara i wiyaḍ nniḍen. Axaṭer sɛan liman ameqqran. Nekni daymen ad nedɛu Rebbi ur yettebtali ara s wacu ur nezmir ara. Amek i d-tusa di laya-nni, lḥaǧ, di surat Lbaqara, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. A Rebbi, yeɛni, ur ttak ara, ur sbabay ara, ur sbabay ara ayen ur nezmir ad t-nhuz. بارك الله فيك. Ayen ur nezmir ara ad t-nɛebbi. Ur ttak ara ayen ur nezmir ara. Ncallah a Rebbi, ana ɣ-ibtali s wacu kan i nezmer. Ncallah, lḥaǧ n ṣṣeḥ, atan tezwareḍ-d awal, tenniḍ-d amuḍin yesɛa lajer a Rebbi ameqqraḥan. I tezwara, amuḍin, Rebbi ma t-ijerreb i wakken ad iwali ma ad iṣber. I wakken ad ijerreb ṣṣber-ines. Axaṭer win ay iṣebren, lajer n ṣṣabir biɣayri ḥisab. Rebbi d-iqqar di laya, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Lajer amezwaru yakk li neẓra, yeẓran akk inselmen, lmumnin, belli ṣṣber ur yesɛi ara, yeɛni, amek i qqaren, lajer-ines. Lajer-ines bla leḥsab. Rebbi ad s-ifk lajer ameqqraḥan. Ɣef annect-agi, yukan d ayla ṣṣber, lajer meqqar. Ad tlaq ṣṣber. Idan Rebbi lajer n ṣṣber meqqer aṭas. Yiwwas Nnbi ucbiḥ Yiwet yebtala-tt Ṛebbi akkagi, yeɛni yemmut urgaz-is, mbeɛd ur teṣbir ara. Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Law ṣabarat", ukan teṣber. Yebɣa ad s-yini ukan teṣber, Ṛebbi ad tt-iǧazi, ǧaza ɛḍim. Ṛebbi ad s-yefk lujur imeqqranen. Mi tesla kan tenna-yas: "Innama ya Rasul Allah, ṣebreɣ." Dɣa yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Innama ṣṣabr ɛinda ṣṣadmati l-ula." Yenna-yas Ṛebbi iḥemmel win iṣber ma t-yebtali kan akken. Axaṭer ma yeṣber di tezwara, atan lajer ameqqran. Idan daymen Ṛebbi akka i d-yettweṣṣi wakken ad iṣber. Yella yiwen n lḥadit nniḍen anda Nnbi ucbiḥ yeqqar-d: "Asennan, ma i lɛebd-iw, d ajerreb i t-jerrbeɣ, i wakken ad s-kkseɣ cwiya n ssayi'at." Ata tenniḍ-d belli ajerreb-agi, i wakken Ṛebbi ad t-iṭehher, ad isizdig amdan. Ɣef wannect-agi, wagi d lmeɛna-ines, yeɛni n ujerreb-agi. Tagi d tamuɣli tacerɛit. Tagi d tamuɣli tacerɛit i lehlak. I lehlak, i wakken ad neṣber, u même temps Ṛebbi ad d-ifk. Asennan ma yenta-yak, Ṛebbi ad k-yefk lḥasana. Idan, ala lḥaǧa yelhan i yellan deg waṭṭan. Ṛebbi sebḥanu, wala rubbama i wakken ur d-ittak ara aṭṭan ameqqran, ad k-yefk aṭṭan amecṭuḥ. I wakken ad k-isizdig, i wakken ma yeffeɣ amdan ineslem si ddunit, ad yeffeɣ izdig. Asmi yekcem ar lǧennet, Ṛebbi ad t-yessekcem zdig, i wakken ur yettili ara leɛtab la di times, la deg uẓekka-ines. Akkagi, wagi d tamuɣli tacerɛit. Walakin a lḥaǧ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Tameṭṭut ma d-terbu, acu d-yenna? Yenna-d ukan ad temmet, yeɛni di lḥala-nni, wagi isemma-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ccahida. Ayen d ccahida? Axaṭer lehlak d aṭṭan, isemmeḥ-as Ṛebbi ukelli ddnub-ines. Ɣef wannect-agi, aṭṭan kul ma yimɣur, kul ma Ṛebbi yessizdig amdan ineslem. D tagi i d tamuɣli a lḥaǧ, d wagi i d-iweṣṣa fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula d lanbiya, amek i d-nezwar awal, Ṛebbi yefka-yasen akkagi lbala, i wakken tizdig, axaṭer-nni ulac, kul bani Adam xeṭṭa, wa xayr lxeṭṭa'in ttawwabun. D wagi, yeɛni, d lḥaǧa amezwaru, yeɛni, lḥaǧa ɣef useqsi-agi. Tagi d tamsalt tamezwarut, ayen yeɛnan wigi i iḥuza aṭṭan-agi, neɣ win ihelken. Ila tamsalt tis snat, tamsalt lwaǧeb. Acu lwaǧeb i ineslem, lɛebd lmumen, ar gma-s amuḍin? Acu i t-iwjeb tcerɛit, i t-iwjeb tineslemt, ad s-yexdem i umuḍin-agi, yeɛni ad s-yexdem bla lemzeyya? Wagi d acu ad d-iniɣ d lwaǧeb, ilzem-it. Acu i ilezmen ineslem neɣ lɛebd lmumen ar gma-s i iḥuza aṭṭan-agi neɣ gma-s? Barak Llahu fik a lḥaǧ. Tagi, yeɛni, amek i qqaren d lwaǧeb, axaṭer Ṛebbi sebḥanu yenna-d belli lmuslim yesɛa lḥeqq ɣef gma-s. Inselmen, innama lmu'minuna ixwa. D atmaten irkulli, ula ma yella ur cudden ara idammen, walakin d gma-s. Lmu'minu axu lmu'min. Di lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: ḥeqq lmuslim ɛala lmuslim. Yeɛni, kul ineslem yesɛa lḥeqq ɣef ineslem. Yewwi-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam waḥed kra lumur, yenna-d: radd ssalam, ma isellem-d fell-ak, ilaq ad s-terreḍ ssalam, raddu ssalam, yiwet. Yeqqar-d kadalika, wis sin, yeqqar-d ɛiyadatu lmariḍ. Atan yenna-t-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg lwaǧib, deg izerfan, yenna-d ad truḥeḍ ma yili yehlek, ɛiyadatu lmariḍ. Yeqqar-d kadalika tecmitu lɛaṭis, ma d-yeɛṭes, ad d-yini lḥemdulillah, kečč ad s-tiniḍ yerḥamka Allah. Netta ad k-d-yini kadalika yahdika Allah wa yuṣliḥ balak. Akkagi i yella di tcerɛit. Wis rebɛa kadalika, yeqqar-d, neɣ wis tlata, yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ittibaɛu lǧanaza. Ma yemmut, ad truḥeḍ ɣer lǧanaza-ines i wakken ad s-tedɛuḍ. Yeqqar-d kadalika: ida dɛaka fa ajibhu, dɛwata, yeɛni ddeɛwa i k-d-yefk, yeɛni yefka, yesɛa lferḥ, ad k-d-yini rwaḥ, ad truḥeḍ ar ɣur-s. Yernu-d anda nniḍen yeqqar-d kadalika ibrar lqasam, ibraru lqasam, ma yeggul. Ad yeggal, yeɛni ad k-yini wellah ar ad teččeḍ, yeɛni ḥaǧa ur k-iḍurrun ara, ilaq ad txedmeḍ, ad k-yini wellah ar ad d-taseḍ yid-i, ruḥ yid-s. Ad k-yini wellah lɛaḍim, ara, yeɛni ma yeggul, ur ilaq ara ad tḥenteḍ, yeɛni ad terreḍ i wakken ad yuẓam, ad iḥnet neɣ ad yessečč 10 lmasakin. Ilaq ibraru lqasam, yeɛni ilaq, amek i qqaren kagi tura, ad s-taɣeḍ awal anda, yeɛni ulac deg-s lmeɛṣiya. Ma yella yenna-ak-d lḥaǧa nniḍen, dinna lḥaǧa. Kadalika, yeɛni, yella di laḥadit nniḍen anda wwḍen sebɛa n lwaǧibat, walakin lwaǧeb i ɣ-yeɛnan nekkni, ɛiyadatu lmariḍ. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, aṭas n laḥadit anda yeqqar-d حق المسلم أن تعده. Yeɛni, yenna-d ma yella tesliḍ lmuslim yehlek, ad truḥeḍ ad t-id-tzureḍ. Wajib n tcerɛit, u yella si zik wa Leqbayel acu qqaren, qqaren-ak di lqerḥ, ilaq ad truḥeḍ, mačči am di lferḥ. Lferḥ merra merra tzemreḍ, yeɛni ma yella tesɛiḍ ccɣel, tesɛiḍ kada, ad d-tafeḍ ssebba, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi ur d-usiɣ ara, ad k-yini maɛlic, lferḥ yewweḍ. Walakin i lqerḥ, ad k-yini ilaq ad truḥeḍ. U Leqbayel ṭṭfen aṭas, aṭas di tcerɛit, di tneṣlit, ad k-yini lqerḥ ilaq ad truḥeḍ ar ɣur-s. Ad truḥeḍ ar ɣur-s, ula ma yella d dqiqa. D udem kan i d-iwali, ad d-tuɣaleḍ. Akka i d-tenna tcerɛit di temsalt-agi, a Lḥaǧ, di lwaǧeb, yeɛni. Sswal wis tlata i d-iṭṭan daymen temsalt-agi, amuḍin, acu n ttwab i d-yettheggi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i lɛebd lmumen ay iruḥen ad d-iẓur gma-s amuḍin? Anɛam, a Lḥaǧ. Wagi d fḍel ɛiyadat lmariḍ. بارك الله فيك a Lḥaǧ. Wagi nekk ad d-nawi kan yiwen n lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeɛni igerrzen mliḥ mliḥ, i wakken ad irɣeb Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, i wakken yaḥut, i wakken ineslem, ur yettferriṭ ara di lwajeb-agi, i melmi i tella u yesɛa cwiya n lweqt ad d-iẓur gma-s ineslem, ad iruḥ ad t-id-iẓur. Yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يعود مريضا أو مسلما يعود, ad iruḥ ad t-id-iẓur. Kul ineslem ad iruḥ ad d-iẓur amuḍin, gma-s ihelken, yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي. Yeɛni 70,000 n lmalaykat ad s-idɛun, ad s-ittaken ddeɛwa n lxir si ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Ma yella iẓur-it-id ṣṣbeḥ, 70,000 malak ad s-idɛun ddeɛwa n lxir alamma d tameddit. 70 000 anges, amek i qqaren, 70,000 malak ad s-idɛun. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: وإذا عاد عشية, ma yella d tameddit i iruḥ iẓur-it-id, إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح. 70,000 malak ad s-idɛun ddeɛwa n lxir tameddit alamma d azekka-nni ṣṣbeḥ. U yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: وكان له خريف في الجنة. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d, u Ṛebbi ad s-d-yefk akk lfakya di lǧennet. Lfakya i yebɣa irkelli, ihegga-yas-tt-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ihegga-yas-tt-id Sidi Ṛebbi, ibeyyen-itt-id Nnbi ucbiḥ di lḥadit-agi. Idan wagi d lḥadit akk i d-ttawin lɛulama imeqqranen, qqaren-d belli ulac am ma k-idɛu lmalak. Lmalaykat ad k-dɛun ṣṣbeḥ. Ma tẓureḍ-t-id ṣṣbeḥ, 70,000 n lmalak idɛun s lxir, ddeɛwa lxir. U ma yella tameddit, 70,000 n lmalaykat ad k-idɛun alamma d tafejrit. U ma yella yedɛa-yak lmalak, Ṛebbi yestajib. Ulac win yuḥwaǧen ara ad s-idɛu. A Lḥaǧ, nekkni ad teḥwaǧ lmumen ad k-yini dɛu-yi s lxir. Acu ad d-tiniḍ? D lmalak n Ṛebbi subḥanu ad k-idɛun. Wagi qraḥan, ay yawi win ad d-iẓuren amuḍin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Ad nessiweḍ i sswal-agi weḥd-s, sswal aneggaru, amecṭuḥ. Aṭas n waytmaten-nneɣ imuḍinen, xerṣum widak yettẓallan. Ticki ad d-yaweḍ kan ad t-iṭṭef waṭṭan. Xerṣum yekcem ar sbiṭar. Anɛam. Ma iruḥ ar lmustecfa, ad d-yaf di ssebba bac ur tẓalla ara. Anɛam. Ma yella yettẓalla, yeḥbes taẓallit-is, akini, ur ttẓallaɣ ara, axaṭer ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ad aɣeɣ luḍu, ur zmireɣ ad xedmeɣ akka aya, aya, yerna Ṛebbi ad yi-isemmeḥ, u kada. Yerna lmefruḍ taswiɛt am tagini ad yili, ad iqerreb ar Sidi Ṛebbi akteṛ. Naɛam. Ad yili, ad iqerreb s lqurubat, s lɛibadat, s wayen i yennum ixeddem-it zik-nni, ilaq ad t-id-tesṭuqqet, mačči d asenqes, ad asenqes. Af ayen-nni, ma d abina ccix, ad ɣ-id-tmeslayeḍ. Af tmezwarut-agi, af Qercar, deg wagi yeǧǧen akka taẓallit-is, am i yehlek, yufa-d ssebba d lehlak, balak yexdem l'opération i sbiṭar, ur yezmir ad yaɣ luḍu, ur yezmir ḥetta balak tayemmu, ur yezmir ad yemkan ur s-ixeddem ara ḥetta tayemmu, ur ixeddem ara. Tani, amek ara yeẓẓal? Fi ḥalt ma ida yiwen tura, akka d asawen, lebɛid, ad yebɛed Ṛebbi, aṭṭan-agi akk i lmumnin akk ad yesmeḥsisen. Amin. Walakin ma yekteb-as lmektub, akka d asawen. Amek ay yeẓẓal? Illa yiwen, ad tafeḍ dayen yebbuneḥ deg iceṭṭiḍen-is, ur yezmir ad iḥerrek la akka, la akka. Ilaq ma d abina ad nwelleh aytmaten-nneɣ ɣef ṭṭariqa ɣ-yessken ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, temsalt n win i ihelken, n win umuḍin, ameɛḍur, ur yezmiren ara wala ad yaɣ luḍu, wala ad yetyimmem. بارك الله فيك الحاج. Tella tamsalt-agi, tella tamsalt nniḍen, ma bɣiḍ ad nehder tura fell-as, neɣ ad tt-id-nkemmel mbeɛd, ɣef ladab tani n zziyarat. Ad tt-id-seggaɣ tina d taneggarut. Idan a lḥaǧ, nṣaḥt-agi, yeɛni, d lḥaǧa i nettwali, ma yili yiwen yekcem, yeɛni, ɛafi Rebbi, ncallah, s lehlakat, di l'hôpital, xaṣatan ma yili yexdem lɛamaliya lǧiraḥiya, amek i qqaren, yeɛni, une opération, ad tafeḍ ad yeqqim yiwwas, yumayen, 3 yyam, ur yettẓalla ara. Ur yettẓalla ara, yettraǧu alamma yezmer ad ikker, yezmer ad yetweḍḍa, ad yili alamma yuɣal yezdig, inwa akka i yenwa. Wagi, yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, d leɣlaḍ. Af ayɣer? Axaṭer i yeẓran anda yella lajel-inek. Yezmer ad yemmet yiwen deg ass amezwaru, wis sin, wis tlata, Rebbi, ncallah, tura ad iɛafi akk win ihelken, win iruḥen ixedmen yakk lumuṛ-agi, ncallah, Rebbi ad d-yawi, amek i qqaren akkagi tura, ccfa s lɛejlan, ncallah. Walakin, imusnawen acu d-nnan? Nnan-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibeyyen-d belli taẓallit ur ilaq ara ad tt-yeǧǧ yiwen di lḥala n waṭṭan. Ma yella leɛqel ar ɣur-s i yella, ur yeǧǧuz ara ad tt-yeǧǧ ineslem. Tura acu yellan? Ma yella matalan iwala belli yemneɛ-it lwuḍu, yezmer ad yetweḍḍa, ilaq ad yetyimmem. Ɣef wanect-agi llan kra akkagi, yeɛni, ttaken-tt-id akkagi, wakin lḥaǧa yelhan, qqaren-d ma truḥeḍ ad tẓureḍ yiwen, yeɛni, yiwen umuḍin. Ma s-tawiḍ akka yaourt, ad s-ternuḍ, ad s-tawiḍ cwiya. Tarzeft. Tarzeft, qqaren-d yelha, ad s-ternuḍ ad s-tawiḍ aẓru n tayammum, yeɛni. Tayammum. Ur ilaq ara ad nettu annect-agi, lḥaǧa yelhan, ad yawi, yeɛni, ḥaǧa yezdigen, d aẓru amecṭuḥ, ad s-yawi, yelha. Ɣef ayɣer lḥaǧa irennun, yeɛni, l'espoir, ɣef ayɣer, xaṭer netta tcuddeḍ ar Rebbi sebḥanu. Tessiniḍ, walakin tzemreḍ keččini ad teẓẓalleḍ ɛla ḥsab lḥala-inek. Ma yella idan ur yezmir ad yetweḍḍa, atan ad yetyimmem. Yezmer kan ad inal ifassen-is akkagi kan, udem-is, u d ifassen-is. Akkagi kan, lkafayni kan, dagi kan. Ad yemseḥ udem-is, ad yernu ifassen-is. Ma yella ur yezmir ad ibedd, axaṭer ixdem ɛamaliya, ur yezmir ad yeqqim. Amek i yella ay yeẓẓal? Amek yella ad yeẓẓal? Ma yella yumes. Wala ur iweǧǧeh ara lqebla. Ma yella, ula ma yella iweǧǧeh ara ar lqebla, maɛlic. Axaṭer dagi, amek i qqaren lɛulama, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ما جعل عليكم في الدين من حرج. Rebbi sebḥanu yerfed taɛekkimt dagi. Yekkes umi qqaren lḥerǧ i wakken ineslem ad yeẓẓal. Malgré akkenni ad yeẓẓal. Ur yettbuji ara yakk. Ad yeqqim ɣef wussu-ines, ad yini Allahu Akbar, ad iɣer surat Lfatiḥa, ad yekfu ad iɣer tasurat tamecṭuḥt, ad yini Allahu Akbar, bla ma iḥerrek, ad yini سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم, ad yini سمع الله لمن حمده, ur yettḥerrik ara. Mačči obligé ad iḥerrek. Allahu Akbar, ad iseǧǧed, ad yini سبحان ربي، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Allahu Akbar, ad yeqqim. Allahu Akbar, alamma tekfa tẓallit. Ad d-yini, السلام عليكم. Yezmer ad iḥerrek kan akka aqerru-is, maɛlic. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. Atan taẓallit-ines tewweḍ ɣer Rebbi sebḥanu. Akkagi i d-nnan imusnawen, i wakken lmumen ad daymen icudd ṣṣila ar Rebbi sebḥanu. Yiwen yezmer ad iḥerrek aqerru-is. Ur yettḥerrik ara a lḥaǧ. Taẓallit n liman. Lɛulama qqaren-d الأغلبية, qqaren-d يكفي الأقوال. يكفي الأقوال. Ula tagi n wallen, llan kra nnan-d, ce n'est pas obligé, yeɛni, ce n'est pas obligé. Axaṭer ad qqimen kan الأقوال. الأقوال يكفي. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Yeɛfu Rebbi. S wallal tagi akkit, tagi ilaq ad tt-nissin s nekkni ay iruḥen ad d-iẓur amuḍin i sbiṭar neɣ deg uxxam-is. Acu n ladab, acu i ɣ-tettweṣṣi tcerɛit, ilaq ad t-nexdem bac ur netteffeɣ ara i ubrid, ur tettuɣal ara zziyara-agi lmenfaɛa, ad tuɣal lmaḍerra-ines akter lmenfaɛa-ines. بارك الله فيك. I umuḍin. Amuḍin, lmefruḍ ticki ad neffeɣ i zziyara-ines, ad yennecraḥ, ad as-yali lmural. Ma yella ad neffeɣ, ad t-neǧǧ yeḍleq, ikemmel, yerna tinefsit-is tṣubb-d, yettwaherred, akken yettmnaf ula zziyara-agi ay axir. Ṣṣeḥ a lḥaǧ, بارك الله فيك. Wellah, ar tagi d tamsalt, yeɛni, s wazal-is. Axaṭer merra merra yiwen ad iẓur yiwen ihelken, ad s-ikemmel, d akemmel, ad s-ikemmel. Swa aṭas n lumuṛ, yeɛni, s wacu, yeɛni. Tagi a Ccix Ɛebd, ad k-tt-id-ḥkuɣ, xaṭer teḍra-yi nekk, yiwet tikkelt, yekteb-iyi Rebbi, di 93 xedmeɣ yiwet l'opération, ttruḥun-d akka, lliɣ i sbiṭar, ttruḥun-d zziyara. Mi ruḥen-iyi-d kra n ad ten-yehdu Rebbi, qqimen d asagget ameslay, d asagget ameslay, nekk setḥaɣ ad sen-iniɣ bezzaf fell-awen. Armi d-iruḥ l'infirmier-nni, ini-asen: "Wellah a sidi, waqil ma ur tettsetḥim ara argaz." Nekk ɛyiɣ, ssufriɣ, ḍelqeɣ, ḍelqeɣ, ur sen-id-ttarraɣ ara awal, ur sɛan, ur fhimen ara iman-nsen. Baga ḥusseɣ s iman-iw nekki ayen yeḍran. Li ayagi yettḍurru amuḍin. Asagget n lhedra, asagget iseqsiyen, iseqsiyen, yerna aḥekku, ad d-ḥekkuḍ ɣef leḥwayeǧ ur ilaqen ara. Ur ilaqen ara ad tent-id-teḥkuḍ. بارك الله فيك الحاج. D awal lɛali, ilaq, axaṭer tura ma ad d-iẓur yiwen, inwala netta d-yusan, walakin acḥal i d-yusan? Rubbama usan-d 10 uqbel-is. 20. Netta s-yini kini ukan qima 2 minutes, في بعض الأحيان ukan yeqqim 2 n dqiqat, balak aṭas fell-as. Ɣef annect-agi, a Lḥaǧ, tamezwarut, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yettwali acu-t amuḍin-agi. Deg wacu, yeɛni, i yehlek amuḍin-agi. Ma yella d lehlak, a Lḥaǧ, simple kan, simple. Iruḥ iẓur-it-id, ulac uɣilif, ula ma yella ass-agi i yekcem. Iruḥ ass-a. Ma iwali Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم amuḍin-nni ilaq ad ireyyeḥ, yella yettruḥu après 3 jours. Walakin yusa-d yiwen lḥadit أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعود مريضا بعد 3 أيام. Après 3 jours. Walakin alamma yertaḥ. Yezmer yiwen ilaq ad truḥeḍ après smana. Wayeḍ rubbama 10 أيام, iwakken ad truḥeḍ alamma yufa iman-is. Lḥaǧ, wagi yella di lḥadit. Ma yella d lǧerḥ amecṭuḥ kan akka, truḥeḍ tẓureḍ-t-id, ula ass-nni, maɛlic. Walakin ma yella d yiwen yeɛyan mliḥ, surtout ad d-nwehhi nekkni, ad d-nwelleh les opérations. Les opérations, une opération ilaq-as 3 أيام، 4 أيام, iwakken ad truḥeḍ ad t-tẓureḍ. Ya Rebbi. Ur hedder ara akk akked-s. Wali truḥ ad truḥeḍ. Wagi, ur steqsi la tamezwarut a Lḥaǧ. L'amr wis sin, l'amr wis sin i ilaq le sujet, ɣef wacu yehder, neɣ ad ihder, ilaq ad yili deg-s umuqqran l'amal, asirem. Ilaq d asirem kan. Ad s-tiniḍ lehlak-agi d lḥaǧa simple, très simple. Ama azekka aṭas medden akkagi. Ad ig Rebbi d lehlak yuɛren. Lḥaǧa, ad s-tiniḍ ḥaǧa très, très simple. Am keččini medden atan kkren-d ruḥen ad ttazzalen. Ur d-ḥekkuḍ ara matalan ɣef lmut, neɣ ad d-ḥekkuḍ ɣef yiwen yemmuten ɣef lehlak am wagi, neɣ ad truḥeḍ ad tkecmeḍ di ttafaṣil n lehlak-nni. Neɣ ad d-iniɣ, atan yella yiwen yiwwas ruḥ akka d awal kan winna atan yemmut. Wagi akk lḥaǧa n dir d tama n umuḍin. Axaṭer amuḍin-nni kan ay yettḥussun. Psychiquement, c'est des sujets ilaq akk ad d-thedreḍ fell-asen. L'amr wis tlata, Lḥaǧ, ur ilaq ad testeqsayeḍ acu k-yeḍran wagi, amek i d-yeḍra wagi, kada, iseqsiyen-nni netta ur yebɣi ara, ula ma ur k-d-yenni ara, ur yebɣi ara. L'amr wis rebɛa i d-tenniḍ a Lḥaǧ, ur ilaq ad teqqimeḍ aṭas dinna. Teqqimeḍ 5, 10, 20 dqiqa, bezzaf, bezzaf, dqiqa, yiwet, snat, السلام عليكم، لاباس، ad d-ifk Rebbi ccfa. L'amr wis i iḥemmel Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad s-tedɛuḍ, hada ma kan. U yusa-d deg yiwen n lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeqqar deg-s: من عاد مريضا لم يحضره أجله. Ma yella yiwen iruḥ iẓur-d amuḍin, ur d-yewwiḍ ara lajel-is, ad s-yini lḥadit-agi, ad s-yini: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. شفاه الله سبحانه. Ad s-tiniḍ dduɛa-agi ad truḥeḍ, barakat fell-ak. Ad d-teḥkuḍ, ad tkecmeḍ akk i ttafaṣil, wagi mačči d ladab akked yiwen umuḍin. Annect-agi wagi d-nnan akk imusnawen, ur ilaq ara ad nḍur amuḍin, ma nruḥ ad t-id-nẓur, ilaq ad nerr deg uqerru-nneɣ belli ala lḥaǧa yelhan, ilaq ad yili d tama-s, neɣ ay ddeɛwa n lxir, ula ma ur t-id-tẓureḍ ara, yaxir akken. Merra, merra, a Lḥaǧ, nekk i ttmennaɣ, yeɛni ma yehlek yiwen, ddeɛwa-ines teɣleb zzyara-nni. Ay axir ddeɛwa-nni kan seg uxxam, ad s-idɛu barakat. Ad icfu Rebbi, ncallah. Amin, ncallah, ad icfu Rebbi. Wagi, sswalat-agi imezwura, d sswal n gma-tneɣ Ǧamal i Tizi Uzzu. Sswal wis sin, kan akka s lmeɣawlat, axaṭer iḥḍer-d lweqt tfak nnuba. Gma-tneɣ Muḥemmed di Bgayet. Yesteqsa-d d acu lmeɛna n wawal Sidi Rebbi mi d-yenna: والباقيات الصالحات. بارك الله فيك a Lḥaǧ. Tagi d l'aya i d-yusan di surat Lkehf: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. الباقيات الصالحات, lɛulama, a Lḥaǧ, kra n wawalat lhan, ad ten-id-yini yiwen: سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله. Rebɛa imeslayen-agi d wigad-agi mu qqaren الباقيات الصالحات. Yeɛni win ad d-yini yesɛa aǧer, ḥasanat, مئات من الحسنات, Rebbi subḥanu ad tent-yerr di lmizan n lḥasanat. Ak yeɛfu Rebbi, ccix, kan akka s lmeɣawla, balak ad d-yaweḍ wass, ad nuɣal nebda ɣur-s. s imseqsi-agi wis sin. Ad d-nemlil nekkni i nnuba i d-iteddun, ad k-neckeṛ ddeqs, ddeqs, a Ccix. Dayem d asmekti, l'adresse l'email n nnuba tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil d wid i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.